Hari ini latihan kembali. Ekspres. Gigi. Kan ngocol dâ' iyâ. Sampo aku lho, lho. Jhâ' ghun pentil. Sè pentèng ta' rindu la. Sè pentèng ta' rindu ghâllu. Mon ghun pentil ta' kala du bindel. La jân dâ' emma mager, Mas. Abâli polè. Oh, iyâ, dinah jhâ' ngamok kangko', jhâ' ghuna tanya. Jhâ' ghuna tanya. Kaadâ'ân, leddhuk, leddhuk, kaadâ'ân. Sakalè. Kaadâ'ân sakalè. Kan bagi ban pada tak mau. Jhâ' molè kok. Molè. Ini nyaman, tapi molè. Molè sakalè. Op, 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 op. Niat ngerap apa, Bang? Ta' teko budhek, ya. Ini teko budhek, ya. Ngecek na'-kana' kok adâ' sendo, adâ' sendo orang. Kurang tak mulai sekali. Dâ' remma. Buh. Cera' la pènter. Bu, bu. Kaadâ'ân bhâi mellè ta' neng keccan ajâ. Mon sapèn ta' kèra palèng sè mandi ta' ngeppas. Buh. Iya, Pak, kurang mudi. Film Satria Amor ya. Nang apa? Suli. Ma' ghighir. Aduh, aduh, aduh. Tanya kau mau sen, wah. Aduh. Biar mah sukses, guys. Dua kali pelepasan, guys. Kira-kira tinggal cari pasangan. Balikan. Mantap. Ah, ndak neket. Kèn marèn bâdâ neng anu nè. Ghi' arekam nè. Asal kakè sè neggu'. Asal kakè Kèn neggu'. Ghellâ' bâdâ neng kamera. Tukang fotokopi. Ah, sudot, sudot, sudot. Iya. Masih tang di ella, geng. Mandok 300 kana. Kata apa mau beli ya? Bu, apa ada isi kan? Ada menurut oleh caleg, oleh apa? Enten. Ta' patè nèkket, cora'. Adi nyaman. Wah. Anu, umur 32 polè. Ujian. Mara penta, Bu. SK baru. SK anyar. Noro' ka anu, jhâ' mungkin apa? P3K nah. Iya, turun. Kok sapin bâ, Don? Don. Sapin bâ, wah. Syuting sapin bâ, wah. Pulang. Mulai kemarin ke mana ini, Mas Ulis? Umroh? Hah? Ke Malaysia. Oh, Malaysia. Tenang, Um. Ghi' bâdâ neng kamera nèka, Um. Turun, syuting sapin. Bo penta ya, Um, leh jidâ' remma. Syuting sapin pun nuwa. Apa ini mana lepas dari korupsi bagi angkat mudik ini kan kabel. Saarè. Ah. Kodhu sabbhâr. Kasta nyeter aja. Aduh. Itu buté. Majâr, Cong. Oke, guys. Jadi ini ya, latihan di lapangan Asam Manis sesi sore, door to door express. Ini teman-teman, oke. Terima kasih sudah bergabung. Itu pulang. Tak sempat nyuting, guys. Assalamualaikum.